Hello guys, October ni 21 zinglei thawngchimnak kan tong ṭhan hna. Nan dam cio lai tiah ka ruah. I tuzing kan ruah ding pawl hi pakhatnak ah Donald Trump nih Myanmar ram kong biapi deuh in a buaipinak hna Japan um Myanmar rammi nih nawlnak an tuah timi kha pakhatnak kan ruah te hna lai. Donald Trump nih kan Kawlram kong a buaipi i a thinlung ah chia khawhnak ding caah le a kan tawlrelpi khawhnak ding caah nawlnak an tuah timi kha thawngpang kan theih. A pahnihnak ah KNLA humhak control mi Lakko Lakkeko khuapi um Shwedagon sakhan sac ralhrang nih an lak ṭhan timi thawngpang chia kan theih hoi. Thil sining a tanglei kan van zoh te hna lai. A pathumnak ah Natazi peng ah sac nih cunglei in bom an thlak i tualchung mi pali an nunnak liam kong thawngpang kan theih. Cu lawng si lo Hakha peng zongah bom zanzan ah a thlak timi thawngpang chia kan theih hoi. Hi tuzing kan ruah dingmi pawl hi thawngpang ṭha cu a um lem lo. Thawngpang chiat ngawtlawng te si i mipi zong mipi tu nih a ngaihzia tu ra thiam ding pakhat nak ah ka sawm hmasa hna. Atu lio cu kan thawngpang ṭha lei kan panh lo i thawngpang chiat lei lawngte kan panh. Chinram hmun kip ka kip ah thawngpang chia kan thei a hlei in Kawlrawn lei. Zei si poah ah a phan te dingmi ni le caan kha a phan cangmi si ko. Hin atutan a phanmi ni le caan hi kan hngah kan hngahmi cu si. Zeitik ah dah sac ralhrang nih thuhrum a hman te lai kan do te lai timi le mipi ralkap le sac ralhrang karlak ah kahdohnak fak taktak in zeiti ah dah chuah te lai timi hi mipi zong nih kan hngakmi le kan thlirmi cu si ko. I kan thlirmi le kan hngakmi cu Min Aung Hlaing nih a thawk taktak cang i a thawk bantukin kahdohnak fak taktak a chuak cang. I thlanglei Kale Kale le Kale le Khampat karlak thawngpang tlawmpal update van tuah ning law. Kale le Khampat karlak hi atu ah an dirhmun cu thawngpang kan theih ning in Khampat in Khampat in meng meng 12 lawng aa hlatnak ah sac ralhrang an um cang timi kha thawngpang kan theih. Khampat in sac ralhrang umnak aa hlat tuk ti lo. Meng 12 lawng a si cang. Meng 12 cu van tuak la a hla ti lo. I atu atu sac ralhrang thazaang atu tan 800 hrawng si caah a ṭhawng ngaingai. Amah ralkap thazaang lawng siseh cu ṭih awk le phan awk cu a um tuk lo. Asinain sac ralhrang nih cunglei he Zack Fighter Wave 12 drone miapi missile i a ngeimi thilri dihlak le thazaang dihlak hmang in mipi ralkap a do hna i a ṭhuat hna caah sac ralhrang thazaang hi tutan hi a cak ngai i ruahni nakin hmai an fong ngai i ruahni nakin hmai an nawr ngai. I thinphan awk a si maw tiah cun thinphan awk cu a si tuk lo. I atutan hi sac ralhrang nih thahrum hmang in a kan do i tutan hi sac ralhrang nih a thazaang dihlak, a ngeimi thilri dihlak, a ralkap thazaang a ngeih a ngeimi le hman awk a ṭhami thilri vialte hmang i a kan do cuahmah lio si. I amah lawng nih tuah a thiammi thil a si lo. Atu sac ralhrang nih a tuahmi thil hi amah lawng nih a thiammi si lo. Chin mipi le Chin ralkap nih kan thiam vemi si. Kan thiam vemi si tikah zeidah Min Aung Hlaing kan tei khawhnak dingah kan hman a herh ve ti ahcun number one ah lungrualnak a hau. Mipi le ralkap, mipi ralkap le mipi lungrual a hau. Mipi le ralkap, mipi ralkap karlak i kan lung ai rual lo i kan ṭuanṭi lo i kan ṭangṭi lo ahcun tutan Min Aung Hlaing thahrum hi kan tei la lo. Kan lung ai rual i unity in one, unity in diversity timi lungthin kan ngei i hmunkhat te ah ral kan doṭi. Mipi ralkap nih an ngeihchun hriamnam i put in an ngeihchun nunnak pakhat i put in Min Aung Hlaing an do cuahmah. I mipi nih zeidah kan tuah khawh ve ti ahcun kan mipi hna an ṭhawn, kan mipi ralkap an ṭhawn khawhnak dingah teinak an hmuh khawhnak dingah Min Aung Hlaing nih a ralkap thazaang tha tampi hmang i a kan domi hi a hram i an bungh khawhnak ding ahcun mipi nan biapi taktak. Zeizawn tiah dah mipi nan biapi ti ahcun sac ralhrang dohnak ding caah atu lio meithal kuan le hriamnam a biapi taktak. Eidin tirawl a biapi taktak. Misifak zong nih a sifaknak le a ngeihchun thazaang dihlak, fimnak dihlak ngeimi thilri kan ralkap hna a phone kan ralkap hna a bawmh hna caan a phan. Mirum hna zong nih a rummi a rumnak dihlak si loin. An rumnak chungin an si khawh tawk taktak kutsam in mipi ralkap an dirkam cang kam caan a phan cang. Atu kan dirhmun hin emergency dirhmun ah kan phan. Cu hlan raltuk he aa lo lo. Cu hlan raldo he aa lo lo. Atu tang kan dirhmun cu emergency dirhmun kan phan cang caah emergency timi sullam cu a zipaw bak i si cang i ka holh van hlan ahcun a zipaw bak kan phan cang i a biapi takmi dirhmun ah kan phan cang caah mipi zong daithlang awk kan ṭha lo. Mipi zong hna i chiat awk kan ṭha lo. Mipi zong mitchit awk kan ṭha lo. Thla a cam khomi nih thlacam a hau i chaw le va in rian a ṭuan khomi nih chaw le va rian kan ṭuan a hau i eidin tirawl lei in a dangdang tinsik an hna kan ngeihmi in kan ralkap hna biatak tein kan dirkamh hna caan a cuh i pakhat le pakhat ralkap le mipi karlak ah biatak tein kan lung ai rual i ral kan do caan a cu timi kha tuzing ah tuzing ah mipi sinah van chim chih ka duhmi a si. Khampat lei zong atu ah an phan dengmang cang an namthlum ah. An phan kho te lai maw? Mission an ngeimi hi a zei ka ti la an tlinpi kho la maw timi cu hohmanh nih kan thei lo Pathian kut ah um. Sihmanhsehlaw Khampat khua chungah siseh hmun-dang kaa dang ah an i timnak hmun ah an phan khawh lonak ding ahcun mipi ralkap mipi nih kan dirkamh hna a hau taktak. Nawl ṭhan ning law meithal kuan, hriamnam, uniform, an herhmi hriamnam vialte kan tawlrelpi hna a hau. Atu hna atu kan dirhmun hna cu lihchim lo tein cu Chinlong media si Vaurawng ah siseh a dangdang ah ral a tukmi Kalay lei ah Kawlrawn ah operation a kalpimi a hlei in CNA zong tangmai kai lei khi an kal. I mipi ralkap CDF cheukhat KKGT pawl le MCR hei ti cun RCDF hei ti le CDF dangdang te i bawm hna i an do cuahmah lio a si. Pengtlang feeling kan thlau caan a cu, CB feeling a tlau caan a cu, CC feeling a tlau caan a cu, unity in one timi lungthin kan ken caan a cu cang. Kan dirhmun in dirhmun chia kan phan cang caah biatak tein ral kan do ṭi a hau i hmunkhat te ah kan kal ṭi a hau timi kha tuzing ah sau nawn van chim chih ka duhmi a si i atu ah Kalaymyo lei in hmundang kaa dang an nam thlum ah i atu Kale Kabaw lei zong hin kahdohnak van fak ṭheo lai rauh hlan ah a ruang cu mipi ralkap nih an lak cangmi CC ralkap nih an lak cangmi hmunhma Mandaw hei ti pawl Kandaya ti pawl sac ralhrang nih an lak ṭhan timi thawngpang kan theih tikah mah an lak ṭhanmi CC ralkap telchih in mipi ralkap nih an duh lo i kan lak ṭhan ve hrimhrim lai timi an thinlung a se chih i an lak ṭhan ve khawhnak ding ah le teinak an hmuh khawhnak ding ahcun mipi nih an herhmi nan tawlrel piak hna hau. Sac ralhrang nih an i timh ning ahcun Kale Kabaw lampi vialte thian dih ding an ti. Kale thu Khampat le Khampat pawngkam vialte zong thian dih ding, lampi vialte thian dih ding timi kha timhtuahnak an ngeihmi si. I sac ralhrang a hlawtlin khawh lonak ding caah mipi le mipi ralkap biatak tein rian kan ṭuanṭi a hau cang timi zong kha tuzing ah sau nawn in The Chin Information YouTube channel nih chimchih ka van duhmi a si. Atu lio kan dirhmun kong ah mipi lungzor lei si loin thazaang chiatnak in i lak loin atu lio kan dirhmun atu lio kan cawlcang ning le sac ralhrang cawlcang ning hi biatak tein mipi le kan cawlcang a hau i ralkap mipi ralkap zong biatak tein a cawlcang caan a cu cang tim zong kha sau nawn in von chim chih ka duhmi si. Thazaang dernak tu hmang loin mupi cu cung vancung cunglei ah a zuan deuhdeuh i thazaang ṭhawn bantuk i thli cungah a zuan deuhdeuh i thazaang ṭhawn chinchin bantuk in kannih zong kan ral nih a kan a kan an kan det cuahmah lio ah hin thazaang dernak hman lo i thazaang ṭhawnnak in hmang usih law ziah kan pupa hna nih namtong pe miphun dang ram miphun dang hmanh ra do ko cu ziah kan i Chinmi hin tluk ram ṭhaṭha um cangmi hin tluk a rum cangmi ve mi le thil a ti kho ve cangmi daite um awk kan ṭha maw kan ral mi aung hlan cu kan tei hrimhrim lai timi lungthin ken bu i kan ral he a dong tiang do hna usih law teinak kan hmu lai tiang teinak alan kan thlai kan thlai hlan tiang do ṭi hna usih law kal ṭi hna usih law lungrual tein hmunkhat te kal ṭi hna usih. CNO CNDF timi min tlau rih seh, Zoland timi min tlau rih seh, CC timi min tlau rih seh, hmunkhat te ra do ṭi hna usih law teinak kan hmu hrimhrim lai. Asinain kan lung ai rual lo i ralkap rian kan mipi ralkap rian si ka rian si lo ti phun in mipi lei nih ruahnak kan ngeih ahcun atutan kan timmi kan i timmi kan mission hi kan fail lai i a tlamtling lai Min Aung Hlaing nih a timi mission tu a tlamtling lai timi kha tuzing ah van chim chih ka duhmi a si. A si ahcun ka biahmaiṭhi phun in ka van chim siseh law a sau ngai i nang ka theithiam lai zong kan nawl hna. Pakhatnak kan lut hna lai. Ka amah Japan lei thawng lei nih an langhter ning in khan ka van rel hmasa lai i thil sining ka van hrilhfiah te lai. Donald Trump nih Myanmar ram kong biapi deuh in a buaipi a chia khawhnak ding caah Japan i a um. Myanmar ram Myanmar ram mi nih nawlnak an tuah timi kha thawngpang kan theih i thil sining a tanglei ka van zoh tuah hna lai. US President Donald Trump cu atu October thla thlazar thlazar donglei ah hin Japan ram ah tlawng ding in tim, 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 timhlamnak a ngei i Japan a tlawn chungah Donald Trump nih Myanmar ram kong biapi deuh in a buaipinak hna Japan ram i a ummi Myanmar rammi hna nih forhfialnak le nawlnak tuah an i tim kong NUG cozah sport team Japan in ṭuanvo ngeitu nih nihin October ni 20 ah an chim. Nizan an thanmi si cang i zaanglei an than ca tu zing lawng ka vun langhter kho. An pe chammi. US, US President Donald Trump cu Japan ram a tlawn lio ah cakuat pek ding zong tim, timhlamnak kan ngei. Myanmar ram ruahnak petu Aung San Suu Kyi, Donald Trump, U, U Win Myint le ramkhel thongtla vialte an luat khawhnak ding caah siseh, sac ralhrang nih Myanmar ram tualchung mi hna cungah ralhrang bantukin a cawlcanghnak kong siseh, thahnawnnak a tuahmi vialte ngolter ding le American nih Myanmar ram kong hi biapi deuh in a buaipinak hna forhfialnak le nawlnak kan tuah lai. Cun minung chawzuarnak online ah mihlen in tangka kawlnak le rithaisii cawkzuarnak nih hin ram innpa hna a hnorsuan hna ruangah US President Donald Trump hruainak in a kan tawlrelpinak lai zong kan nawl lai. Cun Taluk le Russia nih sac ralhrang cu hriamnam le ralthuam pawl an bawm hna mi hi an ngolnak lai zong nawlnak tuah kan i tim i a kan bawmchan lai zong kan i ruahchan fawn tiah UN NUG cozah sport team Japan in ṭuanvo ngeitu nih cun an chim. A tanglei van pe chapmi cucaah Japan ram i a ummi Myanmar rammi vialte nih a ra laimi October 27 ah khin Sumitomo Fodosan Toranomon Tower ah zaanglei suimilam pathum le cheu in zaanglei suimilam pali cheu tiang America nih Myanmar ram kong hi biapi deuh in a buaipinak lai forhfialnak le nawlnak tuah in cawlcangh ding a si caah Japan ram i a ummi Myanmar rammi vialte i tel dih ding in NUG cozah sport team Japan nih forhfialnak an tuah. I atutan Japan um Myanmar Kawlram mi nih timhtuahnak an ngeihmi le Donald Trump cakuat pek an timi le ton an timi le kan ram sining kong chim an timi kong he pehtlai in thawngpang kan theihmi he khattelei ahcun thawngpang ṭha ngaingai a si. Asinain NUG cozah NUG cozah sport team hi cu an ṭha ko nain NUG nih a chim bantuk thil a kalpi lomi tam tuk um atu tiang ah. Raltuk lei in siseh, bawmnak lei in siseh, NUG hi active lo ngai. Kei cu ka uar lem hna lo NUG hi. Nan nih zeiti ah nan ruah ve timi cu ka thei lo. I zei si poah ah atutan Japan a ummi Kawlram mi nih timhtuahnak an ngeimi hi a tlamtlin khawhnak ding ah Pathian sin thlacam bawm hna usih law kan ram kong he pehtlai i Asia he aa thlak hrimhrim cu a hau. Cun Donald Trump zong nih hin Khattelei ruah ahcun tlukpi nih thil cu a tuah kho lai cu ka zum lo. A ruang cu Min Aung Hlaing a dirkamtu hin Japan a um, sorry, Russia a um, cun China, Taluk a um maw? North Korea a um rih, India si rih. Ram ṭhawngṭhawng tampi nih an dirkammi le Min Aung Hlaing nih an hernak tampi a um ve caah Donald Trump zong nih hin bawmhnak kan pek zong ah khin hriamnam lei maw silole tangka lei in dah timi dah ti lo cu a dang lei ca ka bawm kho tuk lai ti cu ka ruat lo. E a tuah kho rih dingmi pakhat cu news hna va chuah i aw mipi sin hna va chim i Donald Kawlram dirhmun a ṭha lo, an uktu a ṭha lo timi tete hna aw tahchunhnak ah ramdang lei a ummi anmah kuttang ah rianṭuanmi US palai ti pawl maw si hna seh, intelligence maw CID lei phun khi rian fial hna sehlaw Kawlram dirhmun ngiatthlaiter i thil sining zohthlaiter hna i a dik ning tein thil action va lak timi te khi cu hmailei ah ca si kho te mi si. Asinain atu lio kan dirhmun in cun Min Aung Hlaing bawmtu North Korea te pawl an um, Russia a um, Taluk um, China te pawl an um tikah bawmtu tampi um ve, a ngei ve. E Donald Trump zong nih duh pawn thil a kalpi kho hlei lo. Ruahchannak cu ka chia tuk lem lo. Kan ram cu kanmah lila nih kan sersiam hau i kanmah lila nih kan doh. Ram thum ramdang nih cun Asia pawl nih cun hmailei ah teinak ka van hmuh tikah khin a hei kan lawmpi te lai i kha vial kha kei ka hmuh ning si. Teinak kan hmu te kha Min Aung Hlaing khi kan tha lo si le kan hei tlei si le khi kha a kal te lai i a thil sining khi a di hnu khin hei langter lai. Buaipi duh hna sila Kawlram ko an thei tuk ko an buaipi tuk cang lai. Atu ah US ram zong him lo. Hmun an ram dang ram Asia ram a himnak a tlawm ve. Atu lio ah ram kha le ram kha an buai an do. Anmah ram le ram han an buaipi khim lo lio ah Kawlram kong lulak amah ca cu lulak si cu mu. Kawlram kong hna kan buaipi lai bai nge timi cu ruahchannak cu ka cu ka ngei tuk lo. A ruang cu Min Aung Hlaing hi mah lawng si lo dirkamtu Asia ram ṭhawngṭhawng a ngei ve i misual taru pawl nih an dirkam ve i an hnulei an backup mi ve mi pakhat a si caah atutan thil tuah an timi zong hi Donald Trump cu a ngei ko men lai. Donald kan ram chiatnak kong cu Donald Trump sin an chim cu tam tuk cang. Biden si zong an chim, Trump si zong an chim ko. Asinain tu tiang an cawlcang ka thei huaha bal lo kei tu tiang ah. Kei ka thei ning cu US nih khi a thli thup in Min Aung Hlaing hi pehtlaihnak tete zong a ngei ve ti zong hin ka theih. E a thil dik si si lo cu ka fiang lo thawngpang ka thei ning si. E kan ram dirhmun kong he pehtlai in ramdang mi cungah kan ruat ruahchannak chiatu he a ṭha lem lo. Kan ram cu kanmah kan ram cu kanmah Kawlram mi lila le Chin mi lila nih kan sersiam a hau i Kanmah tein kan dir a hau hrimhrim. Pathian tu hi bochan ding tlak tlak cio si. Miphun dang Asia ram hruaitu pawl bochan le veibur khi ruahchan a um tuk lo tim zong kha van chim chih ka duhmi a si. Zei si poah ah Japan a ummi Kawlram NUG supporter pawl tuah timtuahnak cu a ṭha ngai, kupat ngai hna. Asinain keimah le kam ka hmuh ning kha ka van chim ve bia mi ka van chim ve bia si timi kha van chim chih ka duh si. A pahnih ka lut hna lai. A pahnihnak cu KNLA humhakmi, lakmi le control mi Lakeko khuapi um Suitawkawn sakhan sac nih an lak ṭhan kong thawngpang chia kan thei hoi. Thil sining ka van zoh tu lai. KNLA cu zei phu dah an si ti ahcun Karen National Liberation Army an si i atu CC ti pawl he zong a theimi si Chinland cozah ti pawl he a theimi an si. KNLA nih a humhakmi Karen ramkulh Mewari peng Lakako khuapi thar Shuitawkawn sakhan cu sac ralkap nih thazaang tam ngai in an lu hnawn caah an lak khawh ṭhan kong Karen thonglaknak hrampi nih nihin October ni 20 ah an chim. Nizan an thanmi tuchun lawng ka van langhter awh. October thla thawk ka in Shitokan sakhan cu sac ralkap le Karen Border Guard Force BZF phone nih thazaang tam ngai in an luhhnawh caah October ni 18 zanglei suimilam 3 tluk ah khan an lak khawh ṭhan. Shitokon sakhan hi KNLA, KNLA le ṭangṭi phu hna nih a liamcia 2024 kum chungah khan kahdohnak in an ra lakmi a si i kumkhat chungah a hum kumkhat chung an humhak hnu ah atu bantuk in sac ralkap le Karen Border Guard Force BZF nih an lak khawh ṭhan hi a si, tiah Karen thonglaknak hrampi nih cun an chim. Hi kong he pehtlai in sac ralkap zong nih Karen National Liberation Army, KNLA le ṭangṭi phu hna nih an humhakmi Mewari peng Lakako khuapi thar Shwedagon sakhan cu tlamtlin tein kan lak khawh ṭhan cang tiah thawng an thanh ve. Eka cun zeidah chim ka van duh ti ahcun atu hi sac ralhrang nih mipi nih lak ciami kum khat chung hei ti pawl kum hnih chung an humhak cangmi hmun pawl a chuh ṭhanmi le a lak ṭhanmi tampi a um. Zei ruangah dah hi pawl a chuak? Lungrual lonak ruangah a si. Lungrual lonak, tlangcung hriamtlai le hriamtlai kanmah keimah timi hmunhma, keimah control area, keimah lakmi si, keimah ka ṭhawng cem ka cak cem timi lungthin an ngei. Dothlennak kan kalpi hin teh mipi ca pe dothlennak kan kalpi hin timi an philh. An ram le an khua ca lawngah tahchunhnak ah Siano Siante pawl nih Falam kan Falam Falam ta Falam cu kan ta a si ti phun in an mual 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 se an se chih bantukin thlanglei TNLA ti pawl KNLA ti pawl zong nih hi mah tu lungthin an keng ve. Le mah tu lungthin kan ken chung cu Chinram dothlennak siseh Kawlram dothlennak hi fawi tein teinak kan hmu la lo. Piat tein chim hau. Kum khat kan hmu dingmi kum thum kum li kan rau lai. Zeidah chim ka van duhmi cu keimah timi lungthin philh hna usih law mipi dothlennak mipi ca dothlennak kan kalpi. Revolution kan kalpi. Federal democracy kan fai i federal democracy hmuh kan i tim caah kahdohnak kan kalpi timi theibu tein dothlennak kan kalpi a hau. Supporter zong nih cucu kan ruat chih a hau. Falam si ruangah Falam i mualpi, Hakha si ruangah Hakha i mualpi, Thantlang si ruangah Thantlang i mualpi timi lungthin kha kan thil a um hlah seh timi zong kan chim chih ka duhmi a si. Zei si poah ah KNLA nih an lak ciami le kum khat kum kha leng an control cangmi hmunhma sac ralhrang nih an lak ṭhan timi thawngpang thei cu ngaihchia ngaingai. Zei si poah sac ralhrang sakhan zong tampi an lak ve ko. Hi sung sung caan um lai, tei caan um lai a um lai. Zei poah hin tawnzia le tuarzia kan thiam hau timi zong kha chim chih ka duhmi a si. Okay, a pathumnak ka lut hna lai. Natozi peng ah sac ralhrang nih cunglei in bomb an thlak i tualchung mi pali nunnak a liam timi kha thawngpang chia kan theih. E thil sining tang kan va zoh tu hna lai. Mandalay ramṭheng Natozi peng Pechit khua ah sac ralkap nih parachute pathum in bomb an thlak ruangah parachute pathum in bomb an thlak ruangah tualchung mi pali an nunnak a liam i minung pahnih nih hliamhma an tuar ko. Mandalay thonglaknak hrampi nih nihin October 20 ah an chim. Nizan an chim mi si maw? Nizan October ni 19 ni zinglei suimilam paruk tluk ah sac ralkap nih Natazi peng Pachip khua ah a ruang um loin parachute pathum in bomb an thlak caah U Ko Naing kum 55, Daw Khin Than Nu kum 55, U Khim U Khim Maung Wei kum 57 le Daw Khin Tin kum kum 91 tiin tualchung mi pali an nunnak a liam i Ma Yu Yu Ko kum 10 le Daw Shu Wa Htun kum 46 tiin tualchung mi pahnih nih hliamhma fak ngai an tuar tiah theih a si. E atutan ka van chimmi kong he pehtlai in ngaihchia ngaingai. I fimkhur kan hau. Zahan zan zong Hakha peng ah bomb a thlak a hmun ṭi cia theih a si rih lo i ka hlat cu mah ni zanglei tu ah update khawh ka van i zuam te lai i Hakha peng zong zan bomb a thlak i atu lio kan dirhmun hi ṭihnun dirhmun te kan phan. Sac ralhrang nih a duhnak poah bomb an thlak i a duhnak poah ka caah mipi zong fimkhur tein ṭhu dir hna usih timi zong kha tuzing van chim chih ka duhmi a si. Ok, tuzing kan ruah khomi cu mah vial siseh law tuchun ah thawngpang thar tete a ummi tuzang le dam te kan um ahcun update tuah ṭhan khawh tu ka zuam lai. Kan YouTube channel atu tiang thazaang kan petu nan dihlak cawnlawmnak tampi ka ngei. Subscribe na tuah lo cu subscribe tuah ding kan sawm ve hna. God bless you all out here. Have fun, guys.